Puilano Dara Ronald no hambai ma rwo, tamni hwnkhe bini channel o koklop sanani teha jora rwma bagwi. O koklopni mung wngkha Hani Kothomarok. Mwtairokni swlaimung nango, o kok saimankhe kangra khamun khunjuo kherangbar bubar o hamjwk kwtal. Bwta bai kaina hwnya khe chethong bosogo kaglak khamu, o lachima paiya siklajwkma sajakglak khamu kerang kothoma. Bolongni mayung wngwi thangano, i kok sikhe tuguglak khamun twi motogo bwta bai bahanok sajakglak khamun kerang kothoma. Khao dukho kwrwi hinkhe sanglak khamu bwkrang kangsa nuaini thani o bwrwima. Koklobwi sajakglak khamu kothoma. Urmilani khano bujikhe lokhon thangglak khamu bwta Ram bai bolongo. Khumjar rosama sal sakni thok motom kakya sani no hikno hamjakya hinkhe jokho chasmaini kokno chumui bai bulwi rohorglak khamu. Utor bwkhago bihik tongmani nao Rabon i Rabonni kok, bongso, jwngjal, rangchak richak tei ha kwmawano hinwi sikhe Sitano khoglak khamu. Swinai Budrai Debbarma. O koklop orono paikha, norok tumungno o koklopno chajakha hinkhe like, share, comment khaina ta pokdi, jotono hambai.